Tabi ninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita au becherita kita endang naka ulih maku ngenatai kediri lebuh maya ke bisi peluang ngambi ke bisi dinga ngambi ke bisi kena kita beperindang kena betunga lebih agi maya ke ka begelumu au nya kebuah aku enggai enda ngenatai kediri laban ngasai kediri enti udah rindu ninga utai nya enggai meda iya putus-putus asai nya meh ati kita dipelaba ka aku. Nya kebuah nyau enggau naka ulih meh aku ngenatai merindang kita au. Anang irau sekali kita enti aku bisi peluang endang tetap datai. Nyadi ngambi kena entu mayuh muai peluang dikena kitai becherita nyadi aku ka terus nampung ke kita. Cherita Kalong ba tusun kelima. Tusun keempat cherita tu dileka ka aku naka Kalong ke mulai kediri. Amat tanda berasai enda nyadang diri datai da menua sida iya empu tu iya. Laban iya ke dibai orang ngayau maya nya umur 14 taun. Dini iya nemu deh. Utai kini ke tunga pejalai kini ke tunga utai ke patut tuju. Enda nemu sapa orang ke endur betanya. Nya kebuah iya enda nyadang diri tau betemu enggau rumah tauka menua diri empu nadai disadang tang kiya enti munyi ku Keling Sebayan madah endang kitai Iban magang utai ke dasuh Keling Sebayan titih ke iya tauka sidi iya pejalai suba nya ti tak kili aja ti majak ke ulu nya baru menua munsuh bisi Keling Sebayan mesan iya ti ngayau mulau dudi hari pengila lusa sigi majak ke ulu aja. Nyadi Maya nya kenu ko cherita, bala sida tuai rumah Bundung, bala sida Nyaru, sida Buya, sida Andan, sida Lipa iya ke bisi dia. Laban ke debai tuai rumah Bundung napat ke munsuh ke ba langkau umai sida iya. Aa nya kebuah sida nya mayuh enggau sida serumah tang enda padah ngagai rumah bukai laban munsuh siku aja. Nyadi datai dia munsuh nya nadai tusah amat ati tuai rumah Bundung tu agi ke nya tak langkau umai iya endur diau. Aa nyadi nya enda ulih tentu munsuh tu agi ngintai kitai agi ngipa kitai. Iya munsuh sigi enda jera enti empai bedengah. Iya deka runding tuai rumah Bundung. Tuai rumah Bundung lalu bisi ati takut udah nya ngira kelangkau umai kiak kediri. Tang leka kitai dulu tuai rumah Bundung ke ngemai sida iya mulai kediri ke rumah takut ke munsuh nya udah ngelimpang kediri ke rumah lalu bepadah ke bala ngemai bala iya ngalah ke rumah. Laban sida iya nya udah delangkau umai dia magang. Kengka sida serumah iya nya ke dia. Nya iya lalu ka berumban ngemai sida iya mutal kediri pulai ke rumah. Mayuh ga utai deka nangi ke tuai rumah Bundung tu. Nyadi te enda mukai-mukai kenu ku cherita Kalong iya ke diau da puchuk pedalai atas sida iya nya tadi. Laban randau tauka jaku kena sida endang jaku Iban, Kalong lalu mutuska ati diri. Hah. Bayak mati tauka idup. Manah agi maku tak nurunka diri ke iya. Enti sema tak mati, nasib ka mati ke. Tang enti nasib kitai enggai mati, ka bekeni ku sida nya lagi ngelaban aku enda maku mati. Pia ku Kalong. Tang enti ku Tau ulih bekaban, ulih begulai enggau sida nya. Nya utai ke manah ka nyadi. Pia deh ko Kalong tadi kenu ko cherita berunding. Dalam ati iya empu. Ukai nya bisi orang enggau bejako. Tak kediri meh berunding. Mutus ke runding diri. Baik ke salah baik ke betul. Runding diri empu aja meh dikena. Uhh enti tubuh mayuh bisi enu betanya. Enti bisi ngemai rari-rari tang tu iya kediri aja. Uhh nyadi iya mutus ke ati ka betemu enggau orang nya. Ka ngambi ke orang nya enti nya ukai munsuh lagi lalu begulai enggau iya. Nadai penyadi ga iya, nyau kediri aja nadai begulai enggau orang. Aa nya kebuah iya ngambi pemutus ati ka begulai enggau orang nya tadi. Iya pelalu nerjun kediri ari puchuk tekalung iya ke ba ari atas sida ke benung ka mulai kediri. Kenu ko nya nama deh terjun bekalung ari puchuk tekalung nya. Dia bekalung tak dipeda sida iya tak regah-regah bediri terjun ari puchuk tekalung. Sida iya tekenyit duko sida tak ramang-ramang sangkuh ramang-ramang kenu ko tak enda ditumbuk ngagai kalung nya. Nyadi tak nadai daya sida iya laban meda orang ke ngechit ari puchuk kayu. Nya kebuah ngemai sida tu tekenyit. Enti enda pia iya ba baruh nya engka sida enda nyau tebelenga deh. Utai ke nadai dipeda orang tumbuh tak bisi ngechit. Dini enda tebelenga duko kapa pia nyau bekenya ke aja sangkuh. Nya nama penyadi enti tak munsuh ngelaban kitai. Nyadi kenu ko cherita sangkuh enda ditumbuk duko enda dipantap ko jaku ka ngelaban munsuh. Meda sida iya bekenya, dia mekalung tai lalu nanya, Ndai, nama gaga kita nyau baka ke tebelenga? Pia deh ko Kalung. Kenu ko cherita, lama sida enda tesaut Kalung deh. Laban nya ukai semina tebelenga ketegal Kalung ke ngechit ari puchuk. Kalung ke dia tadi. Ukai semina tebelenga laban nya. Kesatu. Sida iya meda gamal orang nya asai ke kala meda. Kedua, meda pengering enggau penyigat gamal orang nya. Ketiga, orang nya tang kechit ari puchuk kayu ninggi nya tau enda jelepi. Nyur gagah bediri dia. Kenyih-kenyih. Kenu ko nya, nya utai ke ngasuh sida iya alit ati. Nyadi enda tepantap ke duko, enda tetumbuk ke sangkuh ngagai kalung. Eeh. Pia deh ko kalung, umas nya tebelenga baka nya. Pia deh ko kalung, nyadi kalung lalu malik ngagai orang ke sepiak kanan iya. Peda iya tak asai ke udah meda orang tu suba. Pia deh ku iya. Asai ke ngelala amat. Tang nema utai ukai nya lama deh. Aku ke nusi tu ke lama. Iya ke udah ngerara orang nya tebelenga malik ake tadi. Iya pelalu merap orang nya tadi. Nya. Kenu ko cherita. Nyadi orang ke diberap iya nya tadi tak enda munyi. Meda iya nya tak berap. Tang berap orang nya ukai berap baka berap munsuh ka munuh ga. Tak baka ke berap sinu. Kalung tu laban iya ke sigi nembiak deh. Nyo terang agi meh mata ari orang ke tuai. Kenu ko cherita. Ukai ukai apai aku ditu. Pia deh ko Kalung. Laban ke enda merening enda meda ke kilat baka nya deh malik kia tadi alu berap alu nanya deh. Ni sapa ditu deh? Pia deh ko Bundung neh Kalung maku tu. Pia deh ko Kalung. Apo dik metu tadi anak pia. Sangka tak mati meh dek ngelama tu. Nadai nyadang dek tu agi idup. Pia deh ko Bundung. Eii apai panjai cherita nya. Pia deh ko Kalung nyaut sida dia. Ooh ninga sida bala sida nyaru, sida buya, sida andan, sida lipa. Ninga orang nya tak madah kediri Kalung. Apu dek menya suba bakih, dek menya suba tuan, dek menya suba unggal pia deh ko sida iya. Nya. Kumbai kami mati meda suba meda tak nadai enggau kami ngerari kediri. Pia deh ko. Nyadi Kalung kenu ko cherita. Empai ka becherita enggau sida iya utai ke nyadi ba Kalong. Nyadi meda baka nya sida iya lalu berumban nadai ngetu dia agi pulai ke rumah kitai pia deh ko laban berumban ka madah ngagai indai iya Kalong udah bisi pulai idup baru ukai tak semina idup aja pengering Kalong enggau gamal Kalong ukai tak baka gamal iya ke mansang enggau sida ngayau dulu suba. Nyadi tak pulai meh sida kenu tak berumban bejalai nya tadi nya gaga deh kenu ko nyau beterauh sida iya ke pulai ke rumah nya tadi gaga meda Kalong ke bisi datai. Nyo nyo semak rumah dinga orang ke ari rumah ninga nyawa sida nyau betaruh neh pia deh ko sida ke rumah. Udah nya ulih sida iya sapa enda ke bedengah nya pia deh ko laban sida tadi ga madah ka ngagai munsuh iya ke bisi ba umai ba langkau umai sida Bundung. Nyadi orang ke derumah din kenu ko cherita. Lalu bela nganti eh. Nganti berati ke sapa ke megai pala. Nyadi enti sapa ke megai pala nya meh sedia ke utai kena nyambut pala nya pia deh ko. Tang panjung orang nyau udah beterauh sebedau datai derumah gaga amat sida pe asai pia deh ko. Iya tak nemu ka ngenatai kediri ngagai menua kitai tak kediri aja. Nya asai lapa deh. Aku arap ke nya bundung bulih nya. Pia deh ku sida iya. Nyadi deh pelaba ka aku enda sigi iya pia deh ku Liching laban burung kami dua iya maya ke nurun suba manah. Pia deh ku Liching sigi pelaba ke enda sigi bundung meh. Nyadi Liching tu. Bini Bunung nya. Kenu ko. Nyo nama deh maya nya nyu semak semak nadai ga meda orang bepegai kepala. Kenu ko. Iya menyo semak datai derumah panjung sida nyu majak nyu penuh rumah. Kenu ko. Tang men nadai meda orang megai kepala tau sida tak terus niki ke rumah. Utai ke ngalit ke ati orang derumah anti bulih pala enda patut sida tu terus niki. Tentu nganti orang besedia nyambut pala. Pia deh ko. Tang sida tu tak terus niki. Nya nama deh maya sida ke niki kenu ko cherita. Dia meh sida iya tak meda siko. Orang ke enggau sida nya niki ke rumah, orang ke udah tuai-tuai derumah dia, orang ke nembiak, bisi ati sida ka nyebut nya Kalong lebuh sida meda tang enda berani nyangka ngapa laban utai ke enda terang endar. Laban gamal iya iras-iras mua. Endang sigi agi bisi iras mua Kalong. Semina ubah nya nyau udah balat amat, sigat amat. Ukai baka Kalong ke suba. Tang nya kebuah sida enggai mantang ke nya tak Kalong. Tang ati sida udah nyebut nama utai ke gaga, nama utai ke dipanjung. Pia deh ko tang sida iya meda penatai sida nya tadi. Tak nuju ruai tuai rumah. Nya sigi baka iya, nama-nama pengawa enti sida iya pulai bulih utai ke nama endang sigi nuju ruai tuai rumah. Tang tu nadai utai ulih tang nya nuju ruai tuai rumah. Kenu ko cherita. Nyadi datai ba ruai tuai rumah dia mah Bunung lalu ngasuh Kalung duduk. Dia dulu dia angat. Pia deka aku besedia ke utai kena aku nyambut penatai dek. Pia deka. Nyadi kenu ko cherita bini Bunung nya tadi nadai enda besedia ke utai. Kebuah enda besedia ke utai enda nemu nama utai ke nyadi deh. Aaa nama deh dia meh. Bunung lalu ngangau ke Liching. Kenu ko. Ni Liching. Sedia ke utai kena nyambut penatai anak tua. Pia deh ko Bunung. Nyau tekenyit Liching ninga nyebut penatai anak tua. Nama iya tu tak empelah. Pia deh ko Liching. Laban iya ke empai entu berentak enda meda enta deh. Kati ko enda mua nya nyudah lain. Tang agi bisi iras iya. Siko nya empai madah kediri. Nya kebuah. Sida empai entu nemu. Orang bukai agi beberatika nya. Nyadi meda Li Chiang nyau tebelenga dia meh Bunduk ngangau baru, Ndai lapa dek deh. Enda gaga dek pia. Peda dek nya. Kalung nya, kalung udah datai baru ke kumbai kitai mati ngelama tu udah berapa taun. Tu datai baru. Pia deh ko Bundung. Nyo nya baru sida iya beselimban. Nya ukai sida iya aja beselimban laban nya ke udah dikumbai mati. Besedia ke piring kena nyambut nya mali deh. Angka mali utai udah kumbai mati nya datai baru sambut baka ke nyambut orang Panggau sida nyambut penatai Kalung nya baru. Kenu ko cherita nya nadai utai dipadah nadai utai semaya nya tak sambut ke nya aja nadai antu madah ke Bundung nya ngasuh nyambut tang laban endang udah adat sida iya enti bisi utai ke nyelai lebih agi baka tu endang sigi udah dikumpum udah dikumbai mati udah nadai pengarap agi ngumbai nya idup tang utai nya sehari tu nyata datai tau bisi idup uhh nya kebuah sida lalu ngena piring. Kenu ko nyo nama deh sida serumah lalu besaup gaga. Laban Bundung tu suba nya meh pemanah Bundung tu suba enggau orang kenu ko cherita manah deh ari nya tu baka ke nasib Bundung datai baru pia deh ko nyadi besaup sida serumah bintu ke utai kena nyambut penatai Kalong kenu ko cherita nyo. Maya sida iya ke ngintu Kalong dia nyambut penatai iya Bundung lalu nangkap babi sida iya kira enda ke entu bangat besai kenu ko bisi mesai kusal ke tangkap iya. Kering diri ga Bundung enda pengemai orang nangkap babi ke mesai kusal nya terbincing ke atas babi pun enda enda meruik enda ngelingkang amat nyelai utai ke nyadi kenu ko terengkah ke aba. Tanyu dia babi enta deh. Kenu ko cherita ka kira ngutai ke piring tanyu sida ka miring enta deh. Kah ke dia. Kira iya ka ngambi alu kena nanchang ngi kaki babi nya deh. Tang mutai ke nyelai tel iya ngeleka ke dia tak enda ambi ke alu alu tegali ke nya ke babi nya nadai ngelingkang. Huh nyadi udah nya nya baru. Iya ngasuh Kalung ngeruruk babi nya. Kenu ko nya. Nyadi te deruruk Kalung meh rekung babi nya. Enda tanchang nya tadi. Babi nya nyu baka ke nemu. Kenu ko nya. Udah nya baru sida iya ngutai ke darah babi nya ngunsut ngagai tudah Kalung lalu macham meh pengawa kena sida dia. Kenu ko cherita. Laban gaga nyambut penatai Kalung ke bisi datai. Maya nya, utai ke nyelai dasai ke sida iya dia. Taja putai nya nadai bejanji nadai betimpuh ka ngaga uhh nama tu kena nyambut penatai Kalung nya. Tang bisi utai ke nyelai dasai ke sida iya. Utai ke nyelai dasai ke sida iya keterubah babi nya baka ke udah ditanchang lebuh sida lebuh apai Kalung ke udah nangkap nya leka ke ba tanjok. Nadai engkebut baka ke tanchang. Nyadi pia mega udah sida iya munuh babi nya, sida ngasaika asaika bisi orang bukai datai enggau sida iya dia maya ke nyambut penatai Kalong nya. Laban kebuah pia tanyu nyu bisi basai beguyang asai ke mayuh detepan bala orang tang nadai dipeda. Kenu ko cherita nya penatai orang ke enggau Kalong nya. Nyadi. Udah semua utai nya dikereja sida iya, nya baru sida iya tak ngerandau Kalung. Orang ke balat amat ngerandau Kalung sida Nyaru, sida Buya, sida Andan, sida Lipa. Nyadi pengawa sida nya udah dipenyadi. Sida tu empai bepadah ngagai rumah Ugap, rumah Jilum, empai bepadah nya sigi orang ke enggau sida ngayau suba nya. Orang ke bala ngerarika diri. Kenu ko. Nyadi sida iya lalu nanya berita Kalong. Nyadi bekeni ko dek tak nadai seretai kami ngelari kediri suba. Kini ke tunga dek nesat kediri maya kitai ke sama rari. Tak nadai beranti ba endul ke patut enu kitai nganti langkau pemansuh suba. Pia ku sida iya nanya tudah Kalong. Nyadi Kalong beketu ku tu. Panjai cherita aku tu. Pia deh ko Kalong bejaku enggau sida iya dia. Aku enggai nyadi da peda kita lari. Maya aku ke enggau kitai ka nguji ngalah ke rumah munsuh suba. Aku bisi udah telih ba patung. Nyu enggai nyadi rari. Ngespek telih ba patung aku lalu ngerebah diri ke tisi enda ulih rari. Kira enti munsuh nya munuh aku kira mati dia meh aku ke enda ulih ngelaban tang enti munsuh nya enda munuh aku sida enda tepeda ke aku angka aku malam ulih ngemelat melat diri rari ke bukai. Pia deh ko Kalong nya meh runding kena ku ngidup diri ngelaban sigi udah nadai jalai. Nemu aku bala kita ke udah bisi dulu rari ira aku ka nitih patung ku ngai nyadi bai nyingkang laban ku udah bisi telih. Pia deh ko Kalong bejako enggau sida iya. Nai baka ni ku deh tau ulih lari deh ulih ngidup kediri ngelama nya ga. Pia deh ku sida iya. Aku enda lari sigi nadai peluang lari enti aku rari angka mati aku maya nya. Pia deh ko Kalong, aku tak ditangkap munsuh. Pia deh ko Kalong, nai ditangkap orang deh suba pia. Au ditangkap tuai rumah, tuai rumah garu. Nyadi terubah ke sida ke nangkap aku gaga amat mati aku laban aku meda Iya tak nadai bisi ati ka munuh aku. Telih ke ba patung aku pan dep perubat dami ke daun jambu, dami ke kantuk ke munting direbus ke iya. Nya ke diunsut iya ngagai patung aku ke telih. Andal ati aku angka sida tak ngibun aku manah-manah. Pia deh ko Kalung nusi ke sida iya. Apai iya tadi kenu ko cherita nyamai ne pending iya seduai indai iya. Ninga cherita Kalung nya laban nadai empai datai ba utai ke ngenyinu ke ati seduai iya. Nyadi nya udah gerai patung aku nya. Andal ati aku engka ke dibun ka dambu iya kanak. Pia deh ko Kalung. Tang utai ke nyadi aku nyau ka dekulun sida iya. Kebuah sida iya ke merubat patung aku enggai ke aku tu enda dapat kereja dasuh sida iya. Nyadi udah patung aku nya gerai tak naka pemedih meh aku dikereja ke tuai rumah garu laban ukai semina iya aja ke bulun ke aku. Sapa-sapa sida serumah nya ka begunaka pengawa endang sigi aku magang-magang dasuh sida iya. Nyadi pia mega. Maya ka meri aku makai, sida iya sigi enda meri aku chukup endal laban takut ka aku kering tegal enggai ka aku tu nyung laban sida iya, pia deko jaku sida iya. Nyadi semina ngudah-ngudah ka aku makai ngambi ke ulih kereja hari siti tang baka nya aja. Tiap hari aku ngelaban rinsa kereja ke sida iya. Nyadi maya ke dasuh kereja aku bisi mati ka ngelari kediri tang sida ke nyaga aku ukai tak siku dua. Pia deh ko Kalong tadi nyu nadai peluang aku lari. Orang ke nyaga aku tang ngena sangkuh sumpit enti ku rari enda ulih pantap sida tentu deh sumpit sida iya nyamai agi tang ngetat kediri enda ngachau. Ari mati mati ari idup idup nasib meh enti antu agi meda agi beguna agi nulung. Idup meh. Pia nya nya aja meh runding iya ke dibantai ka aku. Pia deh ko Kalong. Nyadi ninga jerita ke tusi Kalong munyi nya. Dia mapai enggau indai iya nyau sikuk-sikuk nyabak. Terubah tadi enda ninga garu nya tak merubat patung iya ke telih. Gaga deh manah. Kenu ko iya, tak datai ba madah diri nyadi kulun orang. Tak diperinsa orang kereja makai kurang. Tinduk dasuh orang tinduk ba sangkal. Nya baru apai enggau indai iya nyau singut-singut lama agi besai agi, lama agi besai agi. Sabak indai Kalong nya tadi liching deh. Kitai nemu apai enda meh tang singut-singut nya tang indai iya balat nyumbuh sebuti kena sabak bebuah ninga cherita ke tusi Kalong. Nyo nama deh Kalong lalu nerus enggau cherita iya. Nyadi aku laban ke nyau sakit lama laban ke nadai diberi orang chukup makai kereja ngemendar nya sakit nyu majak kurus sida iya udah nadai nemu beguna aku agi tang baik nasib manah sida iya lalu ngayun ka aku sengapa ke babas kin ke tengah laman. Laban ke nadai nemu beguna aku nganti ke parai aja tubuh aku ga kurus iya ga sakit. Tedawak sida mati dempa bayak baka nya meh kenu ku sida iya nya tang enda bukai bukai lebuh aku ke tikau sida ke tisi jalai tikau sida ke babas tak bisi orang datai ngabas aku. Aku pun enda ngelala orang nya. Nyadi iya nya datai tau ukai datai baka nya aja. Iya nya datai lalu ngemai ka aku pedang siti ilang. Iya nya madah tu ilang dek empu tangkin ilang apai dek suba. Iya ke deka iya ke deka dambi bala garu nya kait ke garu ba tanduk rusa debai iya pulai baru ngagai aku laban nya ilang apai dek. Pia dek ko nya ngambi ke bisi. Depeda kena dek mulai kediri. Pia dek ko orang nya nganu aku. Nyadi iya perlu ngemai aku lalu ngidup ke aku lalu nyepuh ke aku ba dulang sida iya. Pia dek ko Kalong. Nyadi nya meh aku tu nyau bisi berasai berasai nyamai lalu danjung sida iya mulai kediri detunjuk sida jalai. Nyadi aku laban ke. Udah nyamai dep pendiau, isi nyau berasai tegal, nyau berasai kering, tulang ku nadai lembut agi. Aku kira ka meri beterima kasih ngagai sida eh. Lalu nanya sapa sida iya, iya ke sanggup ngidupka aku ke merinsa baka tu. Nyadi iya madah kediri Keling Sebayan, aku enda nemu sapa Keling Sebayan tang orang nya chukup manah. Pia deka. Kalong. Nyadi nunjuk ka aku jalai kitu pan mulai kediri kitu iya nya. Laban iya madah tunga kili kitu. Enti aku tak bedarat ari endur aku suba asal iya kili endang menua bansa Iban magang nadai salah tuju. Endang sigi menua kita. Pia deka iya. Tang ingat enti dek ngayau ila Dek temajak kulu ka aja. Semua sungai tengah dek kulu ka iya indu sungai pati sungai temajak kulu aja nya menua munsuh. Enti dek ka ngayau dudi hari pira lusa ingat ke jaku nya. Pia dek ko orang nya ko Keling Sebayan jaku enggau aku. Pia deh ko Kalung becherita enggau sida dia. Apu anak. Pia deh ko apai iya. Enti beketu anak. Mujur meh pengawa dek tu ila deh bebalas ke utai ke udah nyadi ba dek nya. Keling sebayan nya ukai mensia baka kitai tu, ukai baka dek enggau aku, ukai baka kitai serumah tu. Nyadi keling sebayan nya baka dek ke meda keling panggau nya meh. Pia dek ko apai iya. Nasib manah dek tu udah betemu enggau keling sebayan. Apu pia iya apai. Au ukai mensia baka kitai tu nya pia. Ooh ukai menya anak. Mimpi aja kitai betemu enggau orang nya udah kering. Anang ga baka dek nya. Nya udah disepuh ke iya, udah datai ba rumah sida iya, beri mandi ba dulang sida iya. Nya. Dek tentu deka berita benama dek ila. Dek tu tampak rita jelai nama ila. Tau dikumbai orang lasit ari sumpit ditu laja jenggi ila. Mang ari kepayang renam sepagi. Arap kutai nya amat, ku anak. Pia deh ku apai ila meh kitai balas kutai nya. Pia deh ku apai iya tadi bejaku. Nya. Nyadi sida serumah nya ngereja magang bulu laban ke jarang ga ninga orang betemu enggau utai ke munyi ke disebut Kalong tu lebih agi enggau Keling Sebayan. Nyadi ngan Kalong tu kenu ku cherita ukai betemu dalam mimpi tu. Endang betemu debai Keling Sebayan pulai ngagai rumah sida iya lalu depandi ke Keling Sebayan ba sepan sida iya. Ba dulang meh nya sepan sida iya. Kenu ko nyadi apai iya lalu gaga patut meh maya ke nerima penatai dek bisi ngasai ke utai tak lain kada enda bisi enggau kitai dia. Pia dek ko apai iya. Hih, gila nya enda bisi deh. Tu baru iya ila. Au enda kitai rari agi enti bisi orang ke dikarap udah tu. Pia ku sida bukai. Nyadi kumbai mati meh tu suba. Tu nasib agi ka idup agi ka begulai enggau kitai ngambi ke ulih tebalas ke pengawa musuh ke udah bekereja ke kitai. Pia ku sida iya. Nyadi jaga sida iya udah tu ila. Pia deh ko nya. Nyadi sida kenu ko cherita chukup gaga nerima penatai Kalong lebih agi apai enggau indai iya. Nadai entu mayuh jaku agi laban utai ke ditusi Kalong nya tadi udah chukup ngenyamai ke ati sida iya. Jam kitai pan ngenyamai ke ati kitai. Nyadi peninga au cherita Kalong ba tusun ke. 5 leka ka aku ditu nyadi tusun ke enam au nganti aku bisi hari aku ngenatai ke tusun ke enam ngagai kita enda nemu aku ngena bejanji ke pegila tauka lusa tang enti bisi hari aku tetap ngenatai ke iya au. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai bala kita ke duduk ba ruai aku dia nyadi peda peda meh uhh utai ke dipadah ka aku ngasuh kita subscribe like and share uhh channel aku tu ngambi ke mayuh agi kitai betugung ditu rindu agi aku becerita kita. Nya aja terima kasih peninga.